Nagi marjot syaka jing maramot bat di peteng yaki beladap di teng. Kedukan RPS Hasnong Saiden kebat lum bat senapan bahaya kitiar rim. Pila abanyo yaki mar second hand kitiar kali kitiar ying bat kiwei. Wat bert patar lum bahaya kitiar wan ai syangi ngin pan bahaya ki. Ke Rainbow of Sounds Music School kepada Naksionong Maubri Riboy District kepada long sisin citayo hak sisa jany Little Flower Higher Secondary School Maubri kedon punjait kiukom hikai hak liang ke tem keput bat karwai ke siau kikena agi bahan nyos tem seneng kila banwan pentebit hak negi music school bat om dan jinge nagam tagi belarang baru banwan pentebit hak negi music school. Hadin arkenta bagi nong ilam jong seng Henyo Trap National Youth Movement HNYM sengkemi hagajing ilam jong Presiden Ubak Louis Dotdong hagajing don lang jong ki nong ilam keseng na Riboy District kila ap banyo ya kendu yo Deputy Commissioner ke District Riboy Usri Arpit Upadaya IAS bat ki klem yo setia ya kapor bani kendu yo kinong ilam jong keseng kilawan hanong po dag jeng temu berlejbu dag jeng tho hakmat ki bor punya District Riboy halor ka jing don jong ki kherdop lum khajana bian hasilanter jong Surabaya National Highway Riboy District kini kinong ilam hadin gede ke jing penap ka baar kenta dag jing bitar gila mino nang ka kamera ka bagi ap bat mi bat kan sikilap thai khobor dag bong bag jing bom tre jong DC ke Riboy District bania kendu yaki lese gede ke bau neu DC udon keti bat kinong lum khajana nang ki kherdop bian hakane ke district Shushu Ubak Louis Dotdong ulong begini ke jingle jong DC ke Riboy kalap penbitar ye kinong ilam jong keseng namar syam lakhen snap ye ki pajba habakiwan ban ye kendu yeu ban kran halor ki mat ki jura bat ki jinge jong gadong kathan ute unong ilam ulo berngamru ban penlong na ke jinge ki hakmat kene office trekam jong DC ke Riboy namar ke jingle bom sut nyau ye ki pajba bat kum juru ye ki kum kinong ilam jong kisang phalang. Kalau kerja ke bah sosi bah kum kesang Iwan mentar sini ni apa office jong Deputy Commissioner jong Riboy District u padia IAS officer ubade u Deputy Commissioner jong Riboy kajingwan jong ni nadu kapor RBJ hadu kene kapor ke bamenta sabuje ar kentang ila apa ni banyo bani kendu yu ngila abu ada ka slip hangtai banyo bani kendu yu hanrai uklam khot hadu arkanta ban apka yang ini dan nakal yang kejongi kejingsya kejingkwa jongi bani kedua yu kalong bangin bu ya kene ka city ka bangila address ya Deputy Commissioner Riboy District ka jingkerpat ban wengi ya kitu gi gate bean ke badan hasil antar jong kene ka Riboy District hadu habakot jong Riboy District ya ka bangin dang i kene sngi bakana hai kala fla padba ya kejingdon kene ki gate beanแต่kan ni kejeng kentat jongu bani kenduk yangi bagi jom khot jom bom khot jongi yangi ar kentang ni kapan i bau new deceive dan keti iman hak bade kejeng bu ini giget ba ta kum kasang ngin sawan hang ni bat pelok da kejeng ki pa ba hang ni khmat jong Deputy Commissioner jong po ngin khot diki hajar ki khot jong kasang madon tor hang ni namar kan ni kejeng le jong u ya ki no ilap sang balang ki ba khot nam ta ka hok ke nam ta ki mat ki jura jong pa ba kham tam ke jing don jing ni gate bean hapo ke negeri Riboy District ke bala penlong ke jing kordet sat ya ki pat ba ke baduk ki bajenjar na ka daw jong jing ki dor ki mar ki mata ke jing don jing ni gate bean ke ba ki krong na ki ni ki trok ki ba kit marba mardi ke ban penpoi ke bawan na po Asam sedu se silong ban penpoi sakalang ke bri new trap kini ki gate ki bala kumbala ka daw da ka nahai long baki babon ki rushimat bat ki babon ki pulut ki bu gate ta kane kadan ka ai salandat ka bang Deputy Commissioner bars ni ke jing tho tu kesang ka bangi ngila ai po ya tu resep na ka banta ban dia kedu yang ngi tho ang tu New Trap National HNYM Central Budi u klam ai jubab shu bani kendu ngila ong ya ka PA ke jong u bakane ka PA kan le ong u bangi dan kam tang submit dia kane ka city memorandum nang ta ke jog por ngin dia bani kran dia kane namar ngila ai deadline ya Deputy Commissioner khat san singi ba unweng nadu kane ka singi ka bamta ar huai tarik khat san singi udai ban weng ban rat ikini gi get ke badan hasil ter jong Riboy lada umle ngispen i ka bor jongi jong ka HNYM balada umne u DC Deputy Commissioner upadiai u underestimate ya keseng kapani bau underestimate ya kinong song jong Riboy District borok gawai ulak hen po ya ki pai ba jong Riboy namar nging ya khot nam tak hok jong pai ba
tekane ke jingle ke chungu ke pen I ba unia namar ba umde phasi usdang manuan ra ya kane ke jik pen ya pher da ka ba un kan ta iksang balang ki bayang na kam ta ka hok jong ki pai ba jong ke jai men new trap tengi pen ram juri unia deputy commissioner bat ngi sa tho da ke jing tho sha chief minister dong jala megalia ba ude ban transfer no unia DC deputy commissioner nang ne napo jong ka Riboy district ban transfer na sukiwe ki jaka namar kum unia ubre umlong fet bandana ke ni suki IAS kamuriu Indian Administrative Service nak benta jono hab chakri ude chakri jok ki paiba ban habun ki jinge ade ma u ban hab ban khot ki paiba ban ya tir ban ya thai ki jinge jong kano kas district lane jong ki paiba jong kata district ban jong jela hibra boy hare lada une ubreu tra bani kendo igino lam sang bahalan gini kimat ki bangla tho angne ha ke bede ki jing dawa ki jungi bade ban weng janda gini ki get ki badan ha saudang jagari boy district ngin salibo chapo Jandahil district east center aba west center district ru ya kene ke jok ki jing tho ka ba ngi dawa bade ban weng tu ki get be an ki badan shelter jong national highway namar kini ke ladi ki thlan ki jet snam ki ba jet ya ka hok jong pai ba bodok ukhau ba menta upay du life nyau tangka sikilo ha kapor ga ba kham ha chua jing ka jingmi jong nek sarkar NPP ukhau dang poi tangko ba arpau tangka hanre balai menta upay life nyau life pra sikilo namar ka jing bam sap hasilantar jong ka nek national highway da ka ba ki khrong jubor